Ovaj vikend se održala i najbitnija utrka u triatlonskom kalendaru, svjetsko prvenstvo u Ironmanu na Havajima. I par ljudi me već pitalo za mišljenje, pa ću sad evo glumit generala nakon bitke i malo se praviti pametan. Znači ove godine utrka je obilježila jedna stvar koja se dogodila prije utrke, a to da je glavni favorit Jan Frodeno zbog stres frakture morao odustati. A prije toga mu je sezona bila savršena, gdje je god otišao pobjedio je i to poprilično je bio dominantan i na svjetskom prvenstvu na half Ironman distanci je odradio možda najbolju utrku koju sam ja ikad vidio. Znači na kraju je nakon jakog plivanja i bicikla istrčao je polumaraton za sat i 6 minuta. Što ne znam, zvuči nevjerojatno. Sjećam se prije ne tako davno, možda prije 5-6 godina kad su braća Reilert došli na scenu i kad je Michael Reilert trčao 1.10, svi su se divili tom vremenu, to je izgledalo vanjzemaljski, a sad u odnosu na Frodena to izgleda poprilično loše. Tako da eto, sigurno konkurentima nije bilo mrsko što Frodena nema, a ove godine su utrku obilježili uvjeti. Sama staza na Havajima nije poznata kao brza staza, a ono što je čini sporijom su upravo vremenski uvjeti što se pokazalo ove godine. Znači ove godine su bili atipični uvjeti za Havaje, nije bilo vjetra i čak ni vrućina nije bila toliko visoka kako zna biti. Zato se dogodilo puno rekorda, pali su rekordi staze i u muškoj i u ženskoj konkurenciji i to ne da su pali, nego su i značajno popravili. Mislim da će proći dosta vremena dok se da će ostati ovi rekordi živi još dosta vremena. Znači u muškoj konkurenciji je Lange popravio svoj rekord od prošle godine za 9 minuta, dok je kod žena Daniela Ryf popravila također svoj rekord za punih 20 minuta. Sama staza ko staza nije uopće pretjerano teška. Ako izuzmemo vremenske uvjete, u biti bi to bila jedna od laganijih Ironman staza na kojoj sam nastupao. Znači na biciklu nema nikakvih tehničkih dijelova, može se praktički odraditi utrku bez kočnice. Staza ima nekakvih malih uspona. Mislim, kad se sluša prenos, kad se sluša Grega Welcha kako govori da sad, dolaze na 20 km uspon, dobije se možda kriva slika, to je možda 20 km na 1,5% prosjeka. Staza na 180 km ima, koliko se sjećam, oko 1000-1100 metara uspona, što nije baš nešto puno. Ali, kao što sam rekao, tamo zna biti dosta vjetrovito i taj vjetar te ubije u pojam, doslovno, ali je to ove godine izostao i obično kad su vremenski uvjeti povoljniji, onda to više odgovara trkačima, manji su zaostaci na biciklu i sad se već 2 godine dogodilo da su bili povoljniji vremenski uvjeti i oba puta je Lange pobjedio. Njemu očito odgovara mu vrućina. Odlično trči inače, ali pogotovo to dolazi do izražaja na vrućini, jer po meni je najključni faktor zato što ima 64 kg. I sjećam se da sam prije par godina čitao neki članak u kojem su analizirali pobjednike Havaja i ispostavilo se, da su svi u jako uskom, da svi imaju skoro istu težinu. To je bilo, čini mi se, između 70 i 74 kg. Ovi koji su bili mršavi od toga su se mučili na biciklu, zaostali bi previše, a ovi koji su bili teži su se mučili na trčanju. Tako da je to uvijek bilo, uzak raspon. A sad je Lange sa 64 kg, evo već drugi put pobjedio i s tim da je još godinu prije 2016. bio treći sa penalom na biciklu, znači izgubio je 5 minuta na račun penala, a zaostao je manje od 5 minuta, tako da bi bez tog penala i to bilo lila za pobjedu. Osim ukupnih rekorda, srušeni su još Lucy Charles je srušila plivački rekord plivačke staze za žene i plivala je samo, čini mi se, nešto više od 30 sekundi sporije od najbržih muških, a Cameron Watt je popravio svoj lanjski rekord na biciklu za
3-4 minute. Sad je novi rekord 4.09. Za to mu je trebalo, samo malo ima nek zapisano, 296 vata, a kaže da je težak 71 kg, znači to je otprilike, to bi trebalo biti onda 4,16 vata po kilu. Našao sam još nekoliko podataka od ostalih natjecatelja koji su imali dobra vremena na biciklu i svi su bili tu u rasponu između 3,8 do 4 vata po kilu. U prethodnim godinama je uvijek bilo, mislim i sad je dosta ključno plivanje, ali u prethodnim godinama je to izgledalo još i ključnije, ajmo reći, znači ko nije bio u prvoj grupi mogao je se odmah pozdraviti sa bilo kakvim kompetitivnim rezultatom, dok ove godine su bila čak 3 plivača, ne bih rekao plivača, nego 3 loša plivača koji su završili u top 10 na kraju. Ali trend je da tih loših plivača ima sve manje. Ako pogledamo muške profesionalce, ja mislim da je većina njih bila, mislim bar 70, možda čak 70% njih da su bili u prve dvije grupe koje su bile na 47-48 minuta i druga grupa na 50-51. Sad što se tiče žena, dogodilo se ono što su svi očekivali, Rif je pobijedila, ali ne baš na način kako nije baš išlo sve glatko, jer je nakon plivanja imala atipično velik zaostatak. Zaostala je već 9 minuta za Lucy Charles, a mislim, logično je bilo očekivati da će plivati sa Liz Blatchford i s tom ekipom koja je izašla iz vode nakon 52 minute, Rif je izašla nakon 57. Kasnije se ispostavilo da je 2 minute prije starta da je ugrizla meduza, da je imala dodir s meduzom ispod oba pazuha, tako da zbog toga imala je vrlo bolno plivanje i jako sporo za nju. Tako da to njenu utrku čini dodatno impresivno, jer kad tako na startu se dogodi nešto, teško je se mentalno vratiti u igru. I mislim, ako oduzmemo ti realno izgubila 5 minuta, ako bi joj oduzeli 5 minuta od rezultata, to je već stavlja ukupno na 20. mjesto u muškoj utrci, što je teško za povjerovati. I još nešto što mi je bilo teško za povjerovati je njen prolaz na biciklu u zadnjih 70 km gdje je zaostala otprilike, koji je vozila samo otprilike minutu i pol sporije od Wurfa. Kasnije sam i sam radio matematiku, provjerio sam tako da je to ispravan podatak, znači stvarno je rasturila taj zadnji dio. Mislim, to je se od nje na neki način i očekivalo za sve ove, nitko ko je pratio njenu sezonu do sad nije ostao iznenađen, namo tako reći. Lucy Charles, ona je sigurno ona je budućnost Ironmana u ženskoj konkurenciji, tek je 25 godina, lani je tek prvi put stupila na scenu i već je bila druga na Havajima, ove godine je potvrdila da lani to da to lani nije bilo slučajno i tako ako se odluči ovim baviti dulje, sigurno će imati ne jednu nego po meni može doći do više pobjeda. Sad pitanje je jedino kakvi su njeni planovi za budućnost, čini mi se da sam čuo da bi mogla se pokušati kvalificirati za olimpijske igre pa možda napravi pauzu od Ironmana za par godina. I što se tiče dinamike utrke kod žena se isto dosta toga promijenilo, nekad je ne tako davno, kad sam ja to počeo pratiti, ne znam, tako prije 5-10 godina je uvijek bilo da su muški imali veliku grupu naprijed, a žene su bile, nekako vozile su svaka za sebe. Dok se sad to dosta promijenilo, izuzev njih ove Rif i Charles koje su bile same, te ne znam, Corinne Abraham koja je uspjela pobjeći grupi, iza njih je bila dosta velika grupa koja je cijelo vrijeme ostala skupa. I mislim da je jedan od razloga zato što su nekad žene startale puno bliže, start žena je bio puno bliže startu ovih age grupera, tako da bi se sve to izmiješalo, dok su sad žene imaju pošteniju utrku, pa su se valjda zato i nekako grupirale. A ovo prije je dosta znalo biti nepošteno, jer sjećam se recimo da je Caroline Steffen dobila penal dok je vodila žensku utrku. Znači,
nešto što se ne bi trebalo dogoditi, ne možeš dobiti drafting penal ako vodiš utrku, ali bila je izmiješana sa ovim muškim age gruperima koji usput imaju i drugačija pravila, znači pravilo za profesionalce za drafting je 12 metara razmaka, a za age grupere ne znam ili 7 ili 10. Tako ako te stigne grupa age grupera koji voze na 7 metara, kako bi rekao, mislim teško je ostati van draft zone u takvoj situaciji, jer kad je neko prestigne od tih age grupera i kad pokuša, mislim kad njeno je nakon toga da napravi 12 metara razmak. Međutim, kad ona dođe već na možda 7-8 metara, prestiže idući age gruper i tako ako će slijediti pravila doslovno, mogla bi stati sa strane i čekati da je svi prestignu. Zbog toga je dobro da su odvojili taj start žena, one sad imaju dosta pošteniju utrku. I još bi tu rekao da su Ane Haug i Sara True, prebjezi iz ITU-a, napravile su odlične utrke obzirom da je njovo debitantska sezona na Ironmanu, zauzele 3. i 4. mjesto i sigurno da u narednim sezonama mogu to i popraviti. Sad kod muških, ovako kad čitam izvještaje nakon utrka, ima puno više nezadovoljnih nego zadovoljnih, jer realno od njih 50 svi oni konkuriraju za top 10, ako im se poklopi sve na taj dan, a samo i 10 na kraju završi u top 10. Od ovih što su zadovoljni je sigurno, mislim, Lange mora biti zadovoljan sa novom pobjedom, novim rekordom staze. Bilo bi puno zanimljivije da je i Frodeno bio u igri, ali Lange je stvarno napravio odličnu utrku, nije imao slabu točku na utrci. Drugo mjesto je zauzeo Bart Arnault, koji je vjerovatno presretan zbog drugog mjesta, ali sigurno isto mu se možda mota po glavi da je završio havajski Ironman za 7 sati i 56 minuta, što dugo se diskutiralo je li uopće moguće ići Ironman na Havajima ispod 8 sati i on je to išao skoro 4 minute brže i na kraju bio tek drugi. A i treći koji je bio trećeplasirani na utrci David McNamee, on je također išao brže od starog rekorda staze, ali eto to mu je bilo dovoljno za, hajmo reći, samo za 3. mjesto. Priča dana s pozitivne strane je sigurno i Matt Russell, koji je lani imao tešku nesreću na Havajima, izletilo mu je auto za vrijeme utrke, proletio je kroz prozor i skoro jedva je ostao živ i ove godine je u kvalifikacijskom procesu ostao, ja mislim, prvi ispod crte, pa je dobio wild card i na kraju je završio na 6. mjestu, a mislim da do sad nije bio nikad među top 10. I on je isto jedan od ovih loših plivača koji se uvukao u top 10. Ovi koji su nezadovoljni, vjerujem da Gomez nije baš zadovoljan sa 11. mjestom, očekivao je više. I kad se pogledaju, ako samo gledamo rezultate, rekli bi da je zakazao na trčanju, trčao je 2.59, što je za njega, ne znam, možda mu je to najsporije trčanje ove godine ako uključimo sve treninge, ali je stvar da nije on loš trkač, nego mu još fali snage na biciklu, ove godine još nije bio potpuno posvećen Ironmanu i mislim da se previše potrošio na biciklu, zato mu je trčanje patilo na kraju. Ali on je jedan od, najboljih sportaša koji se pojavio u triatlonu, tako da sam siguran da će sve nedostatke koje ima uspjeti popraviti i od njega isto bio bi iznenađen da završi karijeru bez jedne pobjede na Havajima. Dalje, Kinle. Za Kinlea je dan krenio odlično, isplivao je za 50 minuta, znači u toj, ajmo reći da se vodeća grupa raspolovila na 2 dijela, on je bio u tom drugom dijelu vodeće grupe u sjajnoj poziciji i onda mu je, u prvim kilometrima bicikla imao mehaničkih problema, brzine su mu se počele same mijenjati, pa mu je lanac upao između kotača i ovog zupčanika iza i onda mu je se kotač oštetio pa je morao mijenjati kotač, pa ne znam je li kasnije nastavio imati problema. On je sam izjavio da mu je to bilo isto kao da, dobije na lotu i onda izgubi listić. S tim da je na kraju se ispostavilo, na kraju je odustao na trčanju zbog problema s ahilovom tetivom,
s kojom je rekao da se mučio zadnja 3 tjedna, tako da i da mu se nije dogodio taj mehanički problem, nisam siguran bi li uspio nešto puno napraviti. I onaj treći koji 100% nije zadovoljan je Lionel Sanders. On je u zadnje vrijeme objavljivao dosta videa sa svojih treninga, svoja neka razmišljanja, tako da je dosta bio u oku javnosti i zbog toga isto ima dosta je komentara o njemu. Znači, gledao sam neki video o pobjednicima o kojima se Sanders uopće nije spomenuo i ispod sam prolistao komentare, 90% komentara je o Sandersu. Po meni, a vidim da je on to isto i sam, iz njegovog ovog zadnjeg videa, vidim da je i sam zaključio u čemu je vjerojatno greška. Znači, po meni iz tih videa koje je objavljivao, mi izgleda dosta nesiguran. Odradio je jednu lošu utrku u Mont Treblanu, mislim lošu, završio je na 2. mjestu i odmah je idući vikend organizirao sam sebi Ironman da vidi je li sve ok, je li na dobrom putu. I kasnije još u ovom, možda ne znam sad koliko je to bilo, od Kone, ja mislim 10-ak dana, napravio je još jedan takav trening, simulaciju Ironmana, što mi nekako pokazuje da nije siguran, da stalno treba. U biti me podsjeća na mog prijatelja jednog, skupa smo kretali u triatlon i trebali smo imati prvu utrku. Prva utrka nam je bila sprint duatlon. I on je jedan dan prije utrke trčao 5 km do daske čisto da vidi koliko će moći na utrci. I on me podsjeća dosta na Sandersa, znači nije siguran u to što radi i po meni bi mu dobro došao trenera, vidim da je to sam skužio, tako da sad traži trenera. Druga greška koju je napravio po meni je taj eksperiment s prehranom. Prešao je prvo na vegetarijanstvo pa na veganstvo, što samo po sebi ne mora biti loše, jer recimo Lange je isto vegetarijanac, ne znam, 6-7 godina pa mu to ne smeta. Frodeno je lani prestao jest meso, tako da to nije problem, ali je Sanders je sam priznao da je postao opsjednut sa težinom, sa zdravom prehranom i previše je smršao. A za Ironman je, mislim, on nije ovo napominjan zato što vidim da ima dosta ljudi koji rade potencijalno istu grešku, jer svi misle ako skinu, ne znam, 5, 6, 7, zavisi kako za koga kila, da će sve biti, da će odmah biti automatski brži. Međutim, za Ironman je bolje imati 2 ili 5 kila preko optimuma nego 1 kilo ispod optimuma. Jer ako si ispod optimuma, onda ćeš vjerojatno hodati na maratonu. I treća stvar, nedavno je našao je trening partnera koji ga vuče na trkačkim treninzima, a Sanders inače na glasu ko netko koji je se u stanju baš sam sebe pokopat na treningu, baš ići do granice. I kad imaš još nekoga ko te povuče tih dodatnih možda 0,5%, to te može prebaciti preko ruba. I mislim da je to isto doprinijelo njegovom neuspjehu ove godine. Kad sam pričao sa Satonom, to sam isto, ima jedan video o tome, o treninzima u grupi, onda je rekao da on iz svog tog osobnog iskustva, da je vidio da ovi koji treniraju za olimpijski triatlon, za kraće staze, da njima koristi kad imaju grupu za trening, grupu koja ih vuče, dok ovi dugoprugaši, da je za njih bolje da svak radi treninge na svom tempu. Jer inače mu je se događalo da se ovi počnu razbolijevati, da pretreniraju se i takve stvari. Eto, to je to, ne znam šta bi još dodao, ako ima neko nekih pitanja, nekih ostavi u komentarima pa ću nastojati odgovoriti. I to bi bilo to.